Fia toi whaafelo I atu I lau whaafonga anga I le nei tae au, si mai lau whaafonga o tālau le asolulu. Ua Fesiligia le whaatautai ngō siaki I malai waalele, whaapea tū la whono lo o tāpua I le faalauiloa o suafa I lātou e mōlia, a o so e le ulungali au kilani na sola manga I atu I Wanaka I la Laau tā whaonga. O le ulungali ina whai malanga atu ai le taavale mai au kilani Hamilton I le aso tofi tā aluai, whaonga ai pepa whaamaonia o I Laua o ni tangata faigaluega I au nanga tā ua. Muli ai pu ele waalele mai Hamilton Wellington, ma whaawau atu ai Queenstown. Na vave ona reportia online ma whaatonu ina loa leo e toi fo I mai I au kilani. E ui lai le I whaiani mōlianga whaasanga ia I Laua nei I le amatanga o le vaiaso. Pei ta ina vave ona tapa I le tū la whono e whaasa ai ona faalauiloa o Laua suafa. Ma e ui o leana talia le Talosaga e awaina I faalauiloa I Laua e le I whaapea a mea wa samania e le whaamasinonga. O le pona toi suia I le whaiunga I Laua nei ma ua whaalawai tele ma o Laua suafa. O Willem Willis, tolus fulima tausanga le matua ma e whaapea o lona tua ao se tasi o whaamasino I le whaamasinonga whaitu malo, Mary Beth Sharp, Malana Vaya Hannah Ronsley, luas fuluono tausanga o I o le tamaitai loia. Ua whaato e sei fo I maleo ngali au kilani I le soli o tapu lo iai. Na whaalawai tele mai ai fo I malfina ngalo le tua a whaamasino ia Mary Beth ana po, lea ua ia whaailoa, lona maasiasi le tāwhao ngala na whanau nālu I le whaaiunga le vaiaso. E se mai le tū la whono, o lea fo I wa whaailoa I le malai waalele Hamilton o lea lava sa whaia le whaaiunga ale au faigaluega, fua I whaamaumaunga o nao lātou tau a aoina. Mai le ofisa o leo o loo vaavaaina ia whaia mōlianga whaasanga I lea ungali I lalo tū la whono le koviti, ma ua mai alongo ina fo I le vaenga ale soifua maloloina. E to alua wa ave leo ma ua mōlia fo'i I le mai au sofa ia o se tasi o sikulati le pack and save I takanini I au kilani. Tala mai le ofisa o leo, o le tinana te ena le whaiola na mask po le ufi fofonga, le ana amataina le vevesi. Ma ele I lewa nanga I ese ma le supermarketi, ai toi fo'i atu maisi tamalolo e to alua. O le tina fo'i leana ia toi Faaoolima I le sikulati, a o li e to alua, o I la ua ia na tulia le sikulati ma e whaapea nanga I atu ma upenga. O le tina ua mōlia luas fulwono tausanga, ma ua mōlia I le leu sita ia o le whai o le mask, a o le li I tolus fultolu tausanga le matua, ua mōlia I le wha o manua wha o ngai se upenga, ma o io se tasi o sui o le kengi a le Black Power. Na whaawa wai ma peko loa leo ana nafi mo le saunga le mua le au faigaluega whaapea tangata whaatau I lea I tua au kilani. E se mai le mata upule nei ana nafi, o lea fo ina whaeloa I reporti le countdown le whaatupula ia o whainga sa wā whaasanga I tangata faigaluega I ona la ese I totono le atunuu. Ma o le tele o nei fe ese a inga e mafua lava I le whaia o ufi fofonga. A o whaataua le ngana Maori I le nei vaiaso. O le whaalauiloa le petition e Talosaga I nei le suia o le ingoa Niu Sila ia Aotearoa. O le aso nafi le ano whaalauiloa ia taita e le pātia Maori, rawiri Waititi ma depi ngare wapaka, le Talosaga I le ngata o le ingoa le atunuu ia Aotearoa, ai whaapele suia ingoa Maori o nuu ma a ai o Niu Sila, ai le I uma le luafe luas fulwono. Sau no Waititi, o Niu Sila o le atunuu Polenisia, ma ua tataua na toi whaafo I le ulua ngana, nā aloa ia I le amatanga. I le Fesiligia o le tamaitai palemia na nafi e tu sitala whaatatau I lea Talosaga. E le imanino le awai o le tauwhi o Jacinda Ardern I le suinga pe ta ina ia whaailoa. E mawhai lava ona wha o ngā lua e pei ona iai le taimi nei, ma ele o iai fo I se fuafuanga ia nga I whaia se suinga I le ingoa o Niu Sila. O le petition, o le polo misi lea le pātia Maori na whaia I le pālota o le tausanga tāluai. Ma o lea whato atatala na nafi le tai au, ai awhane le lima le fiafi, se fulu tasi afe, lima se lau I lātou wa sainia. O le a maua le ponesi e tangata faigaluega le steel and tube pe a uma ona whaia tui e lua o le koviti, se lau lima sfulta lātou pe cash, whaapea masauwhanga tutongi lau kiwi saver, po o le anga vaa I sea le kamupani, pe a uma ona whaia tui o le koviti e le io oilo o ngā tutonu o Novema. O se ponesi ua whaailoa le pulesili o le kamupani, o le auna ia I tangata e anga I mōtui, ma o le whaia foi o le aso e whaangata ai po le o ngā tutonu leo Novema, o se periota e talitonu le pulenga o le awhetau I le lei, ma le whaia umōtui e lua. Valu se lau lima se fulu tangata whaingaluenga full-time al company o lo ia taimi le nei, ma ua mana o le steel and tube ia vave ona toe whaafo I le mea sa iai ana au nanga. Reporti le TV tasi o se whaiunga wato a tele tangata le au whaingaluenga o lo talia ina ma le fia.
Ma o le naunau taʻiga o le Steel and Tube, ia ʻafane Novema ua uma ona faia uma tui o na tagata faigaluega. Talawhaʻi o taeao, o loo soʻesoʻe leoleo laau malosi na faapapa i se tasi o fale i Whanganui i le pō le asonga fua. La talata i le iwa i le pō le asonga fua i tusama reporti a leoleo na tawhana i le fale o le ainga i Puriri Street mai le taavale o loo alu ele i tū. Na vave o na alu ese le taavale ma lea no fuanga ma e faafetaia e le isa isi o le ainga sa i tutono o le fale na faamanu alia. Mai le pō le asonga fua sa i o mai le taeao na nafi, o le ana leo ina e leo lea awala ma e tu ufa atasia tala o taeao o loo soʻesoʻe ina pea. Tala na o le nei taeao manuia nei aso.